Nina bezulu eliphezulu, nina bakaSomnandi kaNdaba, ozangangumlomo, umlomo uyangiwa kithi kwaZulu. Umdayisabela kweliphesheya, uzalukazi zosala emanxiweni, amaxhegu ayokusala emzileni. Ngiyanibingelela bakwethu, nibingelelwa intungwa, intungwa lasenhla kwaSokhumalo. Ngingukholo ngwakwaKhumalo bakwethu kwiKholo Khumalo TV ku-YouTube. Ngethemba-ke abesilo basaphila bakwethu. Ngisebathiyaneni namhlanje ngizochaza-ke ngomlando-ke wakwaSokhulu-ke ngabathiyane-ke abakwaSokhulu. Kuthiwa-ke endulo-ke laba bantu-ke babesondelene kakhulu-ke nabakwaKhumalo, babakhe-ke nabakwaKhumalo ngaseMfolozi-ke emnyama. Kuthiwa-ke enye-ke indoda-ke yakhona ebathiyaneni-ke yalishiya-ke izwe lakubo-ke Mfolozi emnyama-ke yalibhekisa-ke ngasolwandle lapho-ke kwakwakhe khona-ke abathethwa babebuswa-ke inkosi-ke uKhayi nina beqhawe nina bembube. Ke leyo ndoda-ke yacela-ke ukuyokhonza-ke enkosini-ke uKhayi-ke. Inkosi-ke uKhayi-ke yabeke isithi-ke kuleyo ndoda ukuze-ke ithole-ke indawo-ke yokwakha kwakudingeka ukuba-ke iyohlasela-ke amanhlenga-ke ayakhe-ke ngasolwandle-ke. Uma-ke isiwahlaselile-ke yawehlula yawaxosha, izobe-ke seyakha-ke kuleyo ndawo-ke obekukade-ke kwakhe khona-ke amanhlenga. Ngempela-ke leyo ndoda-ke yayiphaka-ke impi yabhekisa-ke yayibhekisa-ke kumanhlenga. Leyo ndoda-ke igama layo kwakuwuDlabela kaSikhangane kaNoxhoko waseBathiyaneni. UDlabela-ke wayiphaka-ke impi yakhe bakwethu, wayibhekisa-ke kumanhlenga, wayowahlasela, kodwa-ke akahambanga kahle ngoba-ke wahluleka uwanqoba, wabuya-ke engaphethe lutho-ke enkosini-ke uKhayi. Wayithela kumalunda wayichoma kumanhlenga bakwethu, wabuya-ke engaphethe lutho-ke enkosini uKhayi. Kodwa-ke akazange aphele mandla ngoba wabuye wazama futhi ihlandla-ke lesibili-ke. Kulokho-ke wayesekanye-ke nabakwanyawo, wayesekanye nabakwanyawo-ke. Kulokho-ke wakwazi-ke ukwehlula-ke amanhlenga-ke, wawaxosha. Kwaba-ke ukuyithola kwakhe-ke indawo-ke yokwakha-ke ngasolwandle-ke. Eseyitholile-ke izwe lakhe-ke waliqamba-ke ngokuthi kukwaSokhulu, nesizwe sakhe-ke wasiqamba ukuthi-ke isizwe-ke sakwaSokhulu, nina beqhawe kuze kube namhlanje-ke. Isizwe sakhe-ke sibizwa kanjalo-ke ngalelo gama, kuthiwa isizwe-ke sakwaSokhulu, nina beqhawe. Ebathiyaneni-ke kubuye kuphume futhi nabakwaZondo, baphuma-ke kusokotshane bona wakhona-ke bathiyaneni. Sisazobuye sichaze-ke ngabo-ke ngelinye-ke ilanga, nina beqhawe. UDlabela-ke wazala-ke uLanga, uLanga-ke owaganwa-ke enye-ke yamadodakazi-ke inkosi-ke uJobe. Kwazalwa-ke uNqoboka, iqhawe-ke, iqhawe-ke uyena-ke wagqama, wawugqamisa kakhulu-ke, wawunothisa kakhulu-ke umlando-ke wabathiyane-ke uNqoboka. Uyena-ke owagqama kakhulu nina beqhawe, uNqoboka-ke. Wayesebuthweni-ke lezichwe, wakhulela khona-ke kwaMthethwa-ke, wayesebuthweni lezichwe kanye-ke nomntwana-ke uShaka, nina beqhawe. Kwathi-ke ngemva-ke kokukhothama-ke kwenkosi-ke uLanga-ke uyise-ke kaNqoboka, kwaqubuka-ke umbango-ke emadodaneni-ke inkosi-ke uLanga, bona uNqoboka-ke kanye-ke nomfowabo-ke uNondlovu. UNondlovu-ke kubukeka sengathi uyena-ke wayenamandla-ke ukwedlula-ke uNqoboka. UNqoboka-ke wagcina-ke ecele-ke usizo-ke kubathethwa-ke enkosini-ke uDingiswayo, ngempela walithola. Wagcina-ke emehlulile-ke umfowabo-ke uNondlovu, nina beqhawe. Kwaba-ke ukungena kwakhe-ke embusweni-ke uNqoboka, nina beqhawe. Kuthiwa-ke inkosi-ke uNqoboka-ke yaphila-ke isikhathi eside, yaphila-ke isikhathi eside. Ngaphambi kokuba ngiye lapho-ke, uNqoboka-ke walwa-ke, walwa-ke kwaQophi, walwa-ke ngobuqhawe-ke ngenkathi-ke isilo-ke uShaka-ke sihlula-ke inkosi-ke uZwide. Walwa-ke ngobuqhawe obukhulu-ke uNqoboka. Kuthiwa-ke yaphila-ke isikhathi eside-ke lensizwa-ke uNqoboka, kangangokuthi yayisaphila nangesikhathi-ke sesilo-ke uJininindi, isilo sasondini, isilo-ke uCetshwayo, isilo-ke uCetshwayo kaMpande. UNqoboka wayesaphila, kuthiwa waphila impela waze wadonswa-ke nangeyikhumba, nina beqhawe. Kwathi ke semdala ke uNqoboka ke kwaqhubuka ke umbango futhi ke emadodaneni akhe ke oNonsobo ke kanye ke noGcabashe. uNonsobo ke wamehlula ke uGcabashe, kodwa ke akakuthandanga ke uNqoboka ke lo Nkosi uNqoboka ayikuthandanga lo, ngoba sengathi ke yayingamthandisisi ke uNonsobo ke nina beqhawe ke, ngoba ke simbona futhi ke inkosi ke uNqoboka ke ibuya ke iphakamisa futhi ke uMaphumane ke ukuba abange futhi noNonsobo. Wamehlula ke futhi ke uMaphubane ke ehlulwa ke uNonsobo ke, wawudla ke umhlanganiso ke uNonsobo ke, kwaba ke ungena kwakhe ke esihlalweni ke sobukhosi ke uNonsobo ke owazala ke uDlemdlemu kanye ke noMaqondo ke. uDlemdlemu ke wazala ke uMhawu. Enye ke amadodana ke inkosi ke uNqoboka ke ogama layo ke kwakuwuSiqhasha ke, yasala ke esandlwana nabeqhawe, yasala ke esandlwana. Ake ngimeke lapho, ake ngimeke lapho. Baphile abathiyane, baphile ke oNqoboka, oSikhangane, oSokotshani, oZondo, oMnguni kaManekwane, baphile, baphile kuzo zonke iy'ndawo lapho bekhona. Nabeqhawe ngicela besilo bangene kwiKholo Khumalo TV ku-YouTube, bangene bayisabalalise i-content. Nina beqhawe, nina bembube, nina besilo. Inkwazi kaNdaba sithi ileyo nyoni emathiwa amhlophe kwaZulu, ningayithinti leyo nyoni, sithi iyekeni leyo nyoni yezulu. Inkwazi kaBhusha sithi ozama zamulwa andloluduma, sithi inkwazi kaNdaba sithi hileyo nyoni emaphiwa amhlophe kwaZulu, ningayithinti leyo nyoni. Nina besilo, nina bakaziya inhlonhlongo, inkomo ethanda zibawu, intaba zimbili zakhele nezentula ngisho uqhawulana, qasa likawasi inkomo esengwayiviyo, niphile nje.